الله الرحمن الرحيم. Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofuranir rahámot ókkol asé, ar Allah íba bicí rahám goróiya yó. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Ó báiyain, Allaye hoódde, ibá óilde Súrate Ibrahim. Allaye hoódde kitabun, ibá endilla uggúa kitab, أنزلناه إليك, nobiré, rosúloré hétab gorí ki hoór? Aññí tuáñr torof nazel goijjí kitab ibáre. Kiyólla nazel goijjí dé? Yáni Qurán ibá Allaye hoódde nobiré, ai nobi, ibá kitab ibá endilla uggúa kitab, ze kitab fore aññí tuáñr torof nazel goijjí. Kiyólla nazel goijjí dé? لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Táki tuñí manúic ókkolóre kitab ibá loi zulumátottún niyalaibólla, andáijjattún, zulmattún, andáijjattún niyalai núror torof aníbolla. بإذن ربهم, Robor idin loi, Robor hókum loi. إلى صراط العزيز الحميد. Serator torof, serat, has serat, zibá bicí zobordós golba wala, ar zibár bicí hamdó gorá za dé, héen uggúa Allar serator torof. Tóile báiyain, Allaye e kitab ibá nobir torof nazel kiyólla goijjé dé, yíanor moksód boyan gorédde, táke tuñí zulumátottún, tuñí manúic ókkolóre zulumátottún, andáijjattún niyalai núror torof aníbolla. Kitab ibá loiyaré, Qurán ibá loi. Robor hókum, Robor hókum loi, Robor hókumor sáñte, zibá bicí zobordós golba wala ar zibár bicí hamdó gorá za, zibá bicí hamdór kabel, kabele tarif, híbar serator torof. Aró Allaye aró dolil der. Ó báiyain, aró Allaye dolil der. Allah híba honnúa? Zibáye e Qurán ibá nazel goijjé, Allah híba honnúa? Allah híbar hotá mana kiyólla foredde? الله الذي له ما في السماوات والأرض وما في الأرض. Allah híba ó zat, zibálla asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, ín beggúnor malek óiye dé Allah híba. وويل للكافرين من عذاب شديد. Zetará Allar kitab ibáre kufíri gorí dé, Allar kalame pak, Qurán ibáre zetará kufíri gorí dé, kafirín, kafirín ókkolólla ki? Kufíri gorí dóiya, zetará kufíri gorí dóiya asé, kufíri goróiya asé Allar kitab ibáre, hítarallá من عذاب شديد, bicí sókto azab ítararé diya zaibó. Tóile sókto azab hon maincóre diya zaibó dé, kafer honnúa? الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة. Ze manúic ókkolé akérotor mukabelar mazé duniyar háyatoré torji diyé, hítattí duniyai fosón. Duniyairé muhábbot gorér, duniyairé torji diyé, duniyar háyatoré torji diyé, akérotor mukabelar mazé. ويصدون عن سبيل الله. Allar rastattú manúic ókkolóre rukér. Aijja añára dekídde noní, hoto dhilla gorí, Kuran ibá buzí nofaribá, Kuran ibá foitté ki laibó, 14 dhilla elóm laibó, hoto dhilla hotá ókkol, Kuran ibá foillé tuáñra gumra ói zaiba goi. Ó báiyain, eén gorí gorí eré Allar rastattún, Allar sóbil Kuran ibáttún manúic ókkolóre rukér. ويبغونها عوجا, héçe aró theçá foniré talac gorér. Kuran ibá tuáñra mufassir sára buzí no faribá. Kuran ibá tuáñra foillé gumra ói zaiba goi. 14 kisimor elóm laibo. Itará dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoói Allar rastattú rukér. Kuran ibá maincóre foittó no der, buzíto no der, loitó no der. Allaye hoódde, "أولئك في ضلال بعيد." E manúic iín ki? Bicí duror gumrahir mazé. Hon manúic? Ze manúic ókkole duniyar háyatoré torji diyé akérotor mukabelar mazé, ar Allar rastattún manúic ókkoloré rukér, ar Allar rastar mazé theçá foniré talac gorér, Kuran ibá loitó no der, beha héçe theçá foni ókkol, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoói beha gorí der. Allaye hoódde manúic iín ki? "أولئك في ضلال بعيد." Manúic iín bicí duror gumrahir mazé. "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم." Allaye hoódde, "وما أرسلنا من رسول." Aññí eén honó rosul no di feçái. "إلا بلسان قومه." Yáni zeduggún aññí rosul di feçáiyi, iín ki? "إلا بلسان قومه." Koumor lesanor mazé, koumor zubanor mazé. Zendilla Allah subhanahu wa taala Muhammad ibáre Makka zobinor mazé ze koum Arob koum, Arobi koum accíl, hítarar bútottún tarár lesanor mazé, tarár zuban hoóiya uggúa rosuloré di feçáiye eén hoódde. Aññí eén honó rosul no di feçái, illa ziín di feçáiyi koumor zuban, koumor zubanor mazé, koumor lesanor mazé aññí rosul di feçáiyi, ziín di feçáiyi hín. Kiyólla di feçáiyi de? Koumor ek zubanor mazé kiyólla di feçáiyi de? "ليبين لهم", take hítararé boyan gorí dibolla. "فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء." Abe ehón Allaye hoódde, Allaye zaré saá taré gumra goré, ar Allaye zaré saá taré hedayot goré. "وهو العزيز الحكيم." Allah híba bicí zobordos golba wala ar bicí hékmot wala Allah híba. "ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور." Allaye hoódde ki, ehón Allaye ki hoór? "ولقد أرسلنا موسى بآياتنا", yakinan aññí Musare añár ayat loiyaré di feçáiyi. Ó báiyain, ki loi di feçáiyi hoódde? Añár ayat, Allar ayat, añár ayat loi Musare aññí di feçáiyi. Toi di feçáiyaré Musare ki hoór? "أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور." Ai Musa, tor koumoré e ayat loiyaré zulumatottún niyalaiyaré nuror torof an. Allaye Musare hoódde. Musare ki hoór? Tuñí tuáñr koumoré zulumatottú niyalai nuror torof ano. Ki loi? Ayat loiyaré. Allaye hoódde añár ayat loi, ayat loiyaré. Ayat baade arekkán jinis koumoré di no fare. Ó báiyain, rosul ókkolé Allar ayat baade oinno hotá koumoré no hoó, ekmattro Allar ayator torof dhaikké dé. Toi Musar mutallek Allaye ki hoór? Yakinan aññí Musare añár ayat loi di feçáiyi. Toi baade Musare ki hoiyé Allaye? "أن أخرج قومك", tor koumoré tui niyala. Hottú? "من الظلمات", zulumatottú niyala. "إلى النور", zulumatottú niyalaiyaré nuror torof an. "وذكرهم بأيام الله", ar koum híinoré ki gor? Allar niyamot ókkol, Allaye ki bálai ókkol goijjé, ehsanat ókkol goijjé, en Allar niyamot ókkolor yad dila. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Yakinan iínor mazé ayat asé, hár sobor goróiya, cúkur goróiya, hítarallá ki asé? E iínor mazé ayat asé yá. Yáni Allaye Musár hotá hoódde, iínor mazé ayat asé héen hoódde. Allaré siní loibólla, Allaré buzí loibólla. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Allaye hoódde, ó woktór yad goró, endilla ekkán woktór yad goró, ze woktór mazé Musaye nizor koumoré hoódde ki, nizor koumoré ki hoór? اذكروا نعمة الله عليكم. Ó mor koum ókkol, Allaye tuáñráre ze niyamot ókkol diyé, e niyamot iínor yadgiri goró tuáñra. إذ أنجاكم من آل فرعون. Iz boyaniya, ehón boyan gorér niyamot ín ki. Allaye hoódde ze woktór mazé, Musaye ki hoór, ze woktór mazé tuáñráre ale Ferauni ókkolottún tuáñráre Allaye nejat diyé, basai loiyé. يسومونكم سوء العذاب. Ze ale Feraune tuáñráre bicí bura azabor mazé mubtala goijjé. ويذبحون أبناءكم, tuáñrár fuain ókkolóre kotól goijjé. ويستحيون نساءكم, maiyafuain ókkolóre cúri dito. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Allaye hoódde yiánor mazé tuáñrálla bóliyaré ki asé? Ekkán bicí dhoóñr ekkán emtihán, ibtila tuáñrár Robor torfóttun. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ehón ki hoódde Musaye? Allah, Musaye hoódde ki, وإذ تأذن ربكم, tuáñrár Robe tuáñráre elan gorér. Ó manúic ókkol, لئن شكرتم لأزيدنكم, tuáñra cúkur goródde óile tuáñráre niyamot ziyada gorí dibo, bec gorí dibo. ولئن كفرتم, zodi tuáñra kufúri gorí dódde óile, إن عذابي لشديد. Hámaha Allaye hoódde mor azab bicí sokto, mor azab bicí dóro. Ó báiyain, ki hoódde Allaye? Allaye ki hoódde? لئن شكرتم لأزيدنكم. Cúkur, cúkur, cúkur maani ehón cúkur hoilé mottor añára ki buzí? Hoódde cúkuran, cúkuran. Ó báiyain, hé cúkuriya hoódde noó. Cúkuranor mukabelar mazé ki aiccé? ولئن كفرتم aiccé, kufúri. Cúkur maani Allaye ze eggúa resala lamai der, e resala ibáre mainto hoódde. Allaye tuáñráre Boni Israilore ale Feraunottu nejat diyé, basai loiyé. Becá bicí azabor mazé mubtala raikké dé, Boni Israilor fuain ókkolore kotól gorér, maiyafuaindóre cúri der. Allaye hoódde yián ekkán tuáñrar Robor torfóttun, Musaye hoódde ki, tuáñrar Robor torfóttun tuáñralla bicí dhoóñr ekkán emtihán, ibtila. Hé hotalla ki hoódde, وإذ تأذن ربكم, tuáñrar Robe elan gorér, لئن شكرتم, tuáñra zodi cúkur goródde óile, cúkur goródde maani Allar hotá maniyaré solódde óile, لأزيدنكم, tuáñrar niyamot ziyada gorí diya zaibo. ولئن كفرتم, tuáñra Allar hotá no mani kufúri gorí dódde óile, إن عذابي لشديد, yakinan mor azab óiye dé bicí sokto. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا. Ehón Musaye hoódde ki, ó manúic ókkol, Musaye ki hoór, tuáñra zodi kufúri goródde óile Allar hotá no maniyaré, إن تكفروا, tuáñra kufúri goródde óile Allar hotá no maniyaré, أنتم ومن في الأرض, tuáñra edde zominor mazé zoto manúic asé beggúne zodi Allar hotá no mani kufúri gorí dódde óile, فإن الله لغني حميد. Allah subhanahu wa taala híba beniyas, híba tuáñgor, híba bicí hamdawala, zibár bicí hamdá gorá za, híbattú honó dorhar nái, honó zorurot nái. Tuáñra zodi Allar kufuri goródde óile, Allar hotá no manódde óile, Allattú honó muckil nái. Allah híba beniyas, Allah híba bicí tuáñgor. Híba óilde kabele tarif, zibár bicí hamdá gorá za. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. Allaye hoódde ki tuáñrar hañsé, tuáñrar hañsé, ألم يأتكم, ki tuáñrar hañsé no aiyé, نبأ الذين من قبلكم, tuáñrar agor, tuáñrar agottú hodún manúic koum ókkol guzoijjé dé, hítarar hóbor no aiyé? Manúic ín hondin? قوم نوح, koume Nuh, وعاد, koume Ad, وثمود, koume Samud. Ítarar hóbor no aiyé tuáñrar hañsé? Tuáñrar agottún koume Nuh guzoijjé, koume Ad guzoijjé, koume Samud guzoijjé, ítarar hóbor tuáñrar hañsé no aiyé? والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. Ar hítarar baadottún hodún manúic guzoijjé, hítarar elóm Allah baade honíkkattú nái, Allah baade honíkka no zane. جاءتهم رسلهم بالبينات. Hítarar hañsé rosúl ókkole ki loiyaré accíl? Bayyinat loiyaré accíl. E Qurán ibár dóilla Allar resalot loiyaré accíl de bayyinat, bayyinat. فردوا أيديهم في أفواههم. Hítara ki goijjé? Manúic ókkole Allar bayyinator sáñte iman no aní, rosúle ze bayyinat loi aiccé, hé bayyinator sáñte iman no aní, tarár átore tarár mukór mazé fírai diyé, fírai diyaré ki hoór? وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به. Hóde ki hoiyé? Hóde tuáñrare ze resala loi diya giyé, yíanoré añára kufuri gorí dilam. وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Ar tuáñra añáráre zikká dhakór, híanottún añára cókkor mazé. Ó báiya, aijja añára nohoóinne, zettór mazé koum to bafor dinna dórmo loiyaré soliyaré aiyér. Kuran baade koumottú aró hodún hotábattára asé dinor namor uore, aró hodún kitab ókkol asé Kuran baade. Allar rosúle ze resala loi aiccé Kurane Karim, ibá baade aró hodún dinor namor uore kitab ókkol asé. Tóile zettór mazé Kuran ibá ehón kúli kúli boyan gorá zar, manúic ókkole, kessú manúic ókkole fissá dá cúru dóijje. Cók gorér, hóde bana Kuran, cúde bana Kuran maintám, cúde bana Allar hotá, cúde bana Allaye noní toré banaiyé dé, toré banaiyé dé ibá honnúa, toré zinda goijjé dé ibá honnúa, toré moot dibo dé ibá honnúa, toré háyat diyé dé ibá honnúa, toré faler dé ibá honnúa, ibá Allah noó né? Eé? Toré faler dé, toré jonnot jahannamor hóbor der dé ibá Allah noó né? Allah híbar kitab baade har hotá mainto hoódde? Ó báiyain, onorá insáf goró na sai. الذي خلقني فهو يهدين. Ze Allaye añáre banaiyé, hé Allaye hedayot goríbo dé, hé Allaye hedayotor rasta Allah híbaye dibo dé, héen hoódde. Ó báiyain, añára ibá ki, uggúa bak deikké fán goríyaré dái zargói. فرت من قسورة. Zendilla hóde gadá, gadá ede asé zendilla baiggáttu dái zagói, héndilla hóde dái zargói Allar kitab ibáttun zettór mazé Kuran boyan gorá za. Aró ki hoór hodúne? Kurani. Hínsa gorér, hínsa gorí hoór Kuran. Híbare Kuran, híbare mani buli yó hoó. Arekbar Kurani buli hoiyaré hínsa gorí. Ó báiyain, onorá ki Kuran manódde naki Allaré manódde naki ar oinno kiyóre manódde? Kessú nizor nofsór uore báfa sinta goró. Ín Allaye hoódde, hín ki hotá hoódde? Ín har hotá? Hon Allar hotá? Zibáye tuáñre añáre banaiyé, Allah híbar hotá. Ó báiyain, toi ehón Allaye ki hoór? قالت لهم، قالت رسلهم. Ehón rosúl ókkolé juab der, koume hoódde, koume rosúl ókkolóre hoódde ki, Tuáñra añáráre zikká dhakór, híkkattú añára cókkor mazé añára cók gorí. Ehón rosúl ókkolé juab der. قالت رسلهم, rosúl ókkolé juab der de ki, أفي الله شك, eén uggúa Allar mutaallek tuáñra cók goródde? فاطر السماوات والأرض, ze Alla asman ókkolóre banaiyé, zominoré banaiyé, asman ókkolóre banaiyé, zominoré banaiyé, héndilla uggúa Allar mutaallek tuáñra cók goródde, yáni héndilla uggúa Allar kitab Qur'ane Kerim, ibár mutaallek tuáñra cók goródde? يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم. Tuáñráre dhakedde, kiyólla dhakedde? Tuáñra ze kessú naformani ókkol goijjó bafor dinna dórmor uore soliyaré, iín tuáñráre maf gorí dibolla tuáñráre dhakedde. ويؤخركم إلى أجل مسمى. Ar taáke tuáñráre ki? ويؤخركم, tuáñráre cóme dibolla, ekkán mukorror goijjá woktó foijjontolla. Ó báiyain, kessú gour fikír goró, báfa sinta goró. Allar ayat iínor mazé. قالوا, héttor mazé ki hoór itará? إن أنتم إلا بشر مثلنا. Koume juab der de, ó báiyain, koume ki juab der? Koume ki hoór? قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا. Tuáñra hoóde ekmattoro añárar dóilla hodún bocór, insán. تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. Tuáñra hoóde erada goijjó de, añárar bafdadare ziínor ebadot gorédde faiyí, híinottún rukíbolla erada goijjó de. Ki hoódde báiyain? Ó báiyain, ki hoódde? تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. Añárar bafdadare ze bafor dinna dórmor faiyí, ziínor ebadot gorédde faiyí, híinottún rukíbolla erada goijjó de. Yá yó nohoónne, zettót mazé Kuran boyan gorá za, hoóde manúic iíne añárar bafdadare ze dórmor mazé faiyí, híntu añáráre rukíbolla aiccé de. Añáráre boddin banaibólla aiccé de. Kuran foillé dinottú niyoli zagói. Ó báiyain, Kuran foillé dinottú niyoli zagói né ki? إن هذا القرآن يهدي. Allaye hoódde Kuran ibáye hédayet goré de. Koumor bútore kessú manúic ókkole hoódde Kuran foillé hoóde gumrá ói zaibagói. Ó báiyain, Allar kitab ibá, Allar ayat, hédayetor kitab, rahámotor kitab ibá. Toi koume hoódde ki, tuáñra kessú no, tuáñra hodún añárar dóilla bocór insán ni, tuáñra erada goródde añáráre, añárar bafdadaye ziínor ebadot goijjíl, híinottún tuáñra rukíbolla erada goijjó de. فأتونا بسلطان مبين. Héen dóile tuáñra añárar hañsé kúla sultán anó sai, dolil anó sai. Dolil mager. Ó báiyain, ó báiyain, Allaye añáráre ki hoódde? Añárar Kuran ibáre torjuma gorón mani Allar hotá iínoré buzílon. Hé hotálla toó Allaye, إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Allaye hoódde aññí Kuran ibáre Arbir mazé nazil goijjí de kiyólla, taáke tuáñra akól goríbolla, buzíbolla, buz loi, añárar ze uggúa kolobor mazé nefak adde cirikor biyaram asé, iínor eslah goríbolla, iínore toskiya goríbolla, kolobor toskiya goríbolla. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, añárar kolobor eslah goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Híyar baade Allar hotá iín koumor hañsé boyan goríbolla, balak goríbolla Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.